Abalewi igice ca 15. Ivyagezwe vyo kubihumanya biva mu mibiri y'abantu. Uhoraho abarira Mose na Aroni ati, mubarire Abisirayeli muti, umugabo wese niyagira igisokoro mu mubiri wiwe azoba ahumanye kubw'ico gisokoro ciwe. Uku niko kuzoba guhumana kwiwe gutewe n'ico gisokoro ciwe. Niyaba agenda arajejeta canke azibiye aba ahumanye. Uburiri bwose umunyagisokoro aryamyeko buzoba buhumanye, n'ikintu cose yicayeko kizoba gihumanye. Kandi umuntu wese azokora ku buriri bwiwe azamesura impuzu ziwe yiyuhagire akomeze kuba uhumanye gushitsa ku mugoroba. Uzokwicara ku kintu na kimwe umunyagisokoro yicayeko azamesura impuzu ziwe yiyuhagire akomeze kuba uhumanye gushitsa ku mugoroba. Uzokora ku mubiri w'umunyagisokoro azamesura impuzu ziwe yiyuhagire akomeze kuba uhumanye gushitsa ku mugoroba. Kandi umunyagisokoro niyacira amate agakorokera kudahumanye, uyo azamesura impuzu ziwe yiyuhagire akomeze kuba uhumanye gushitsa ku mugoroba. Cicaro cose cikigenderwako umunyagisokoro azokwicarako kizoba gihumanye. Uzokora ku kintu na kimwe cari munsi yiwe azoba ahumanye gushitsa ku mugoroba. Kandi uzoterura ivyo azamesura impuzu yiwe yiyuhagira akomeze kuba uhumanye gushitsa ku mugoroba. Kandi umunyagisokoro niyakora ku muntu adakaravye, uwo azamesura impuzu ziwe yiyuhagire akomeze kuba uhumanye gushitsa ku mugoroba. Ikintu c'ikibumbano umunyagisokoro azokorako kize kimenwe, naho nicaba ikibazano kize cunyugurishwe amazi. Kandi umunyagisokoro niyagera guhumanurwa igisokoro ciwe azaharure iminsi indwi yo guhumanurwa, amesura impuzu ziwe yiyuhagire mu mazi yavomwe mu mbizi abone guhumanuka. Ku munsi ugira 8 yijanira intunguru 2 canke ivyana vy'inuma 2 abizana imbere yanje ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, abihe umuherezi. Uwo muherezi abitangwe ikimazi kimwe cyo gutangirwa ibyaha, ikindi cyo konswa. Nuko uwo muherezi amuhongera imbere yanje kubw'igisokoro ciwe. Kandi intanga z'umugabo nizamuvamwo aze yiyuhagira umubiri wose akomeze kuba uhumanye gushitsa ku mugoroba. Kandi umwambaro wose canke urusato rwose kiri kwizo ntanga kize kimesugwe, kize gikomeze kiba igihumanye gushitsa ku mugoroba. Kandi uwo mugabo niyaramuka aryamanye n'umugore, bompi biyuhagire bakomeze kuba abahumanye gushitsa ku mugoroba. Kandi izina mukobwa niyaja mu mihango yiwe azamara iminsi indwi mu miziro yiwe, uzomukorako wese azoba ahumanye gushitsa ku mugoroba. Ikintu cose azoryamako akiri mu miziro yiwe kizoba gihumanye, nico azokwicarako cose kizoba gihumanye. Kandi umuntu wese azokora ku buriri bwiwe azamesura impuzu ziwe yiyuhagira akomeze kuba uhumanye gushitsa ku mugoroba. Uzokora ku kintu na kimwe yicayeko azamesura impuzu yiwe yiyuhagire akomeze kuba uhumanye gushitsa ku mugoroba. Uhereye ku buriri bwiwe canke ikintu cose yicayeko uzogikora kazoba ahumanye gushitsa ku mugoroba. Kandi nihagira umugabo aryamana nawe imiziro yiwe ikamwanduza, uwo mugabo azoba ahumanye kumara iminsi indwi. Uburiri bwose azoryamako buzoba buhumanye. Umukobwa canke umugore niyamara iminsi myinshi ari mu mihango yiwe mu gihe kitari ico, canke niyarenza iminsi yiwe, iminsi yose azomara mu miziro azabe nk'uko yahora ari mu miziro yiwe, azoba ahumanye. Uburiri bwose azoryamako mu minsi yose yo guhumana kwiwe buze bumubere nk'ubwo yaryamyeko mu minsi y'imiziro yiwe. N'ikintu cose azokwicarako kizoba gihumanye nk'icari gisanzwe gihumanywa niyari mu miziro.
ukoze kuri ibyo wese azoba ahumanye, azamesura impuzu yiwe yiyuhagire, akomeze kuba uhumanye gushitsa ku mugoroba. Ariko niyaramuka ageze guhumanurwa, ubwo buhumane bwamuvuyemwo, azaharure iminsi 7 hanyuma abone guhumanuka. Ku munsi ugira 8 yijanira intunguru 2 canke ivyana vy'inuma 2, abishira umuhereze ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Uwo muhereze bitange kukimaze kimwe cyo gutangirwa ibyaha, ikindi cyo konswa. Nuko uwo muherezi amuhongerera imbere yanje kubw'ubuhumane bwiwe. Uko niko muzotandukanya Abisirayeli n'ubuhumane bwabo, kugira ngo boye gupfa bahowe ubuhumane bwabo bwo kwanduza ihema ryanje riri hagati muri bo. Ibyo nibyo byagezwe ku munyagisokoro, n'ibyo uvu bwamwo n'intanga ziwe bikamuhumanya, n'ibyo umukobwa cyangwa umugore agwaye ubutinyanka, n'ibyo uvu bwamwo n'ibihumanya wese, ari umugabo ari umugore, n'ibyo umugabo araranye n'umugore ahumanye.